So, mi people, mi have three different live weh mi a go share wid unu, seen? Di first one mi a go share wid unu a how dem deal wid RT Boss over Destiny live. RT Boss throw a tantrum and a chat some things and a diss some people, and dem corner him and deal wid him a way, mi people. Di next live a wid Comcom, still a deal wid Able Boss a way, yuh know what I mean? And she have some plans fi she and Cuz, yuh know what I mean? And den Ivany yah now come reveal some things, yuh know what I mean? Because di other day, she and Cheese did eager fi join Baddies Caribbean. But it look like seh when she talk bout it, di people dem show her seh it's not possible for her. Yuh know what I mean? Because number one, she don't have no papers. Yuh see mi? And yuh haffi have papers or work permit or yuh are a citizen fi, yuh know what I mean, join dem ting deh. So wi a go kick it off wid Destiny dem and RT Boss and hear weh dem a seh. Yuh bright nuh bloodclaat, but weh yuh come style? Oh, yuh know something dirty, man. Yuh know something dirty. Yuh know something dirty. Big old Come him out to me. Yeah, I said something, you could have been go up in the comment section. Anti bloodclaat Christ, mi seh. Don't play with me. I will use Psalms 35 and Psalms 91 and cramp and paralyze yuh dirty bloodclaat. RT Boss, moderator, dem mute, unmute yuh mic. Mek him talk, mek him talk, 'cause mi love di excitement. Mek him talk. Bloodclaat or Barbie. Oh yeah, bout Barbie. Everybody a run wid this Barbie. RT Boss, let mi ask yuh something, baby. RT Boss, let mi ask yuh something. So you're trying to say that if yuh kick West Spice foot, yuh can get big inna dancehall? No, no, that mi do already. Yuh blind? Yuh nuh see mi haffi get her out fi more higher than that. This is only people understand. Yes. Publicity sell. Yes. Publicity sell. And yuh a seh mi a drag Spice, a mi fi drag her. Because mi and her merge. And mi and her inna this. Answer that question now. What if yuh ask this ugly girl? Mi a ask yuh seh when yuh kick weh Spice foot, if yuh can be higher than how. I don't want to be. This is what I don't understand. So why yuh want to kick her foot out of Idiot girl, mi have money. People who do music. Your money can't do nobody. Your money can't do nobody now. This is what mi a go seh. The righteous shall be planted by the rivers of water. The ungodly are not so, but are like the chaff. That one yah wi a pray one likkle mad one, yuh know. Miss Latina. One wi a pray, a think him a one fish, yuh know, and him head nuh good. Hey. He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, in him I will put my trust. Yes. Psalm 91, nuh bloodclaat. Is it my turn now? I don't know why RT Boss nah talk. Ask me question. Alright, RT Boss. Good evening, good morning. My question to you is, you say you have four children. This type of witchcraft that you're doing, do you think it's right for your kids to grow up in it? When yuh did waan find out if your man a find yuh and di lady carry yuh out fi find out if di voodoo deh pon yuh, yuh did never haffi go out, yuh know. So spit di bloodclaat beam out of yuh yard come ask mi question. I read it. Sir, I don't come on here to argue with you, sir. Ask you a question. Conscience nah beat yuh. Don't be no hypocrite. Deep throat, RT Boss. RT, wi a tek inna him throat. No, RT, wi a him one of instead of him of di woman. Behave yuhself. Stop my fight. Done buss wi already. Crosses, batty boy. Idiot girl. Junior, mi a Junior. Your man, him a Take mi off of this yah, 'cause di man a illiterate, nuh bloodclaat. Move yuh redhead sentinel bloodclaat. Cheap wig brass. Aye. RT Boss just make up a name to blow. Yuh think unu mouth bad like mine? I will lim up unu bloodclaat. Let me, I wanna say this. This is a special Amari wig, nuh bloodclaat. Oh, this is a special message that I wanna say. For somebody who is in dancehall and an artist, you cannot talk to people like that. Big old girl, my thing different. Mi nah look money from nobody. See, mi nuh go pon any a di stage show. Mi nuh have no money problem. Mi nuh inna dancehall fi stage money. One thing RT Boss always talk bout him money. Yuh know what I mean? And di Bible seh a fool and his money shall depart. Mi nuh wish dat fi him still, but, yuh know what I mean? Him haffi calm down some a di time. Yuh see it? Because even if him a try fi prove something, or try fi explain something, and nobody nuh really believe him, di way him act, people a go push him away instead of fi stop fi listen to weh him a seh. Yuh see it? Bloodclaat deh. Mi can do it. Mi nuh want nothing from dancehall fi show unu seh I can do it too, just like unu. All I'm doing in dancehall fi show unu mi a do it just like unu big. Mi nuh want nothing from dancehall. Dancehall nah no money inna it. Yuh haffi act like yuh rich. Dancehall broke. Dancehall poor. Di only reason why mi inna dancehall a spend my money fi be relevant is fi show yuh seh just like how mi do it poor, mi can do it. Mi nuh want nothing inna dancehall. A bare broke inna dancehall. Bare broke inna dancehall. Quick question. You say you do what you do to Spice, but my question is, if you know she was gonna betray you, as a person that do spiritual work, shouldn't you know that before it happened? All right, let me come to your level. Because you guys know that I'm ignorant and I feel like I'm a fool, I have voice noted when I'm saying to Gracie, and I put it out there. Unu haffi do no research. This is why I'm so ignorant, because unu don't do no research before unu question me. I have voice note when I say to Gracie, "Gracie, all of these things that I do for you and yuh turn round and go disrespect mi at di end, it nuh mek no sense because mi feel like mi need fi stop." She seh, "What yuh mean? These are not things that I'm making up. Those things are out there." So that's why mi nuh pay unu no mind. That is why unu need fi know di reason why I do not get sued, because mi come wid mi receipt. So when yuh ask that question, so yuh never see it coming, yuh never ask. Of course mi put it inna di voice note and mi put it out there. Yuh know what was a reply? "Gwaan out deh go talk Nardo. Gwaan out deh go big likkle mi. Go bring mi down. Go seh weh yuh waan seh." And mi seh, "Okay, big tig gyal, mi a go go out deh." What I am saying to you out there already. So that start di war, lady. So yes, mi did know. Another question. This is what mi want unu know. Do not come up here and ask mi question if unu don't know di story. I'm gonna be disrespectful and unu a go feel like mi a ignorant. Because one thing mi can tell unu, if unu waan read di story, if mi did been a bloodclaat seh something wrong, mi woulda get lawsuit already. So check unu bloodclaat file before unu come to mi, unu illiterate set a Jamaican. And that alone should kill unu, mek unu speechless, weh mi just seh a while ago. Unu shoulda shame now. Because unu waan come address bloodclaat story wid RT Boss and Spice, and Spice nuh send no lawsuit, and Spice nuh address mi, because every fucking thing mi seh, I'm talking di truth. Unu fucking illiterate. Look how much money mi seh mi have. Look how much thing mi have. Yuh nuh feel like seh Spice woulda sue mi fi get some a dem bumboclaat money deh? It name definition of character. It name all sort a bloodclaat. But because unu illiterate bloodclaat. When mi check di ratio, mi realize seh di whole a who come up here come ask mi question dunce more than mi a bloodclaat. Because yuh waan defend something weh yuh wasn't deh. And di man lef all files and secret out deh. And yuh still don't listen fi analyze fi come ask di question dem. Unu come dunce because unu nah no sense. Feel like a full time RT Boss. Illiterate set a Jamaican. May God forgive unu and unu illiteracy. Leave her to God. Leave her to God. Feel like seh a full time RT Boss leggo Spice name. Yuh know what I mean? And just bury di whole thing weh him have against she. Yuh know what I mean? Although him seh when him talk bout her, him mek money, so maybe that's di reason why him nuh waan let it go. If yuh seh it's like, why unu a bite up unuself and mi cyaan get a lawsuit? It just show yuh that mi a talk truth. And yuh cyaan get a lawsuit, just leave her and mek she just. No, mi nah go leave her. Yuh know why mi nah go leave her? Well, fi pick sense out a nonsense, yuh know. That sound like a facts. So, RT Boss. Latina, yuh leave her to God. She, we all Yeah, yuh right, yuh right. Leave it, leave it to time and dem something deh. Nobody nuh good. Everybody do fuck inna life. I know all a we good. All a we do bad things inna we life. Di lady, di lady weh mi deh a cuss. Yuh have to understand. Let me apologize first. You have to understand this is media. You can cuss me after. You have to understand, I'm a man like this. I will roar and I talk, but I don't mean nothing. I will talk. Now, yuh a talk and a talk, mi haffi get my thing cross. Yes, mi haffi apologize, 'cause mi nuh really mean fi class yuh, 'cause mi nuh do yuh nothing, and yuh nuh do mi nothing, but yuh a ask a question and mi be ignorant. So forgive mi fi come pon yuh so strong, but yuh haffi understand seh we a do show. So we can cuss again, yuh know. But yuh just cyaan tek mi serious. Dat mi a mek yuh know. RT Boss, 'cause mi nuh really follow up di obeah ting, 'cause mi mostly believe inna godly tings, but to each his own. Mi nah kill no man fi wah dem believe inna. I am not a obeah man for the last time. I literally say I'm a spiritual advisor. There's no such thing on my page mark obeah, and that is like the dunce ting. So you come off good a while ago and come off like you sensible, but you class No, but as a Jamaican, a so dem term it. As a Jamaican, Hold on now, yuh nuh ask di question right, yuh know, 'cause yuh mek him a fool up yuh head. Oh, yuh nuh supposed to be obeah man have dem so inna house. Dem deh a revival, so mi have inna house. Argument done. Exactly. Cutlass, something deh weh him have a tings weh dem, and mi ask him if him sacrifice people and him seh yes. So why now we a seh don't do it? Like, come on, tie up inna dolly, that is science. You can see that. Dem deh some of their voodoo That a not even science, that a witchcraft. Exactly. That a higher power than revival. But your point that he made, the point that he made about if it wasn't true and all of that, she done probably bring out lawsuit. That's actually true. Mi understand. Mi agree with you with that part there. Ask some of my girl, tapping eyes. Look how much people out there disrespect Shenseea dem and do dem everything and do all sort of wickedness. RT bitter bad. Hold on. Cannot turn on innocence and do dem worse tings to dem and dem never put on no lawsuit pon dem. Look how much That's true. Do dem how much wickedness and dem nuh put on no lawsuit pon dem. Bring down all dem mama. Look how much time dem talk about Shenseea kill her, how much time when the boy sacrifice her mother. Kill her mother. And she never put on no lawsuit. And also lawsuit and everybody, sometimes people, the people dem just Some people ignore people for real. People dem don't have no time for that. Either way, either way, I don't give a fuck what You see why dem a worry, the artist dem a do dem work, dem a do dem work and dem people work. Dem have no time And mi put out the voice note. And mi talk the tings dem, and mi come with the receipt. I don't give a fuck wah unu want bloodclaat seh, she nuh want answer mi. You know one ting mi want unu know? It work for mi. Nobody nuh haffi like mi. Let mi teach you something. The reason why mi mek the most money is because people hate mi. I don't want none a unu fi like mi. Any day name dem unu start like mi, mi fret. Because I've been hate at the most inna social media. And none a dem two hole yah weh deh to TikTok. Not even this yah gyal yah weh deh pon yah. None a dem nuh international and do interview and go viral like mi. Mi a trendsetter. Mi a boss fi every bloodclaat boss inna this. Boss who? So him a talk bout So RT, Weh RT a talk bout and go viral and dem something deh. A likkle stunt weh him pull pon on stage with Amari and Queenie. None a dem bloodclaat yah nuh go viral and trend like mi. You nuh get a, not even a watch her. If you nuh call Spice name. So RT, if Spice did want mend the friendship, would you be willing to do it? Mi nah mend no bloodclaat friendship. The end of the day is mi a ride Spice wave fi mek my money, and none a unu can bloodclaat do anything bout it. Unu drop dead and unu mek the lawyer see mi. Argument. Come see as a drama man still, you know. And mi just see as a drama man and a clout chaser. Alright, you can't say clout chaser. Clout chaser fi somebody weh want. Mama, you see, this is the thing unu need fi know. You can't say clout chaser when a mi have your internet a watch mi the whole day. It's been over 4 years now, RT a break the internet. Him do TikTok boss, him do the goat ritual, him do the one with Spice. Every year, for the past 4 year, every January mi have a viral. How the fuck you gonna say mi a clout chaser when a mi mek Jamaica relevant inna social media? You No, that is not true. No, sir. Think again, RT boss. Yeah. That's not true, RT boss. Mi nah agree with you on that. Fucking unfair. I'm not, I'm stating my opinion and you're stating yours. Bigger than every other bloodclaat viral lady. No. Go watch your internet. That's kind of clout Mi always deh pon the internet, but that's not true. Rude and feisty, but viral. So weh yuh a try fi seh, him buss Spice? That is why. That is why unu Jamaican people nah better. Unu can't hold mi down a blood. That's a long time destiny. Nobody nah hold yuh down, RT. We have to allow people to state dem opinion. Down a bloodclaat. Mi have my money. Mi nah beg none a unu broke bloodclaat Jamaican nothing. So unu can't hold mi down fi hold my prosperity. Unu nuh have my none power deh. Nobody nuh want hold yuh down, RT. A God we believe in, and we nuh believe inna obeah and dem something deh. We nuh believe inna that. We nah hold down nobody. A yuh alone a think bout fi hold down somebody, you know. You know something? You know something? Unu shoulda glad unu a talk to the bloodclaat king and spirituality, the star. Unu shoulda feel fucking good and privileged. Right now, appear, right now, appear, right now, mi can't get a live a lie. No, mi a salty, come salty up over here, seh, obeah come bring over here. A God we seh we nuh believe inna obeah. I never go get a wash off yet. I never go get a read a man yet. Illiterate now, how we reach a obeah? How come me stating my opinion is me being illiterate? Your opinion don't make no sense 'cause yuh sound dunce. I do not show yuh RT Boss, you're not as intelligent as me, and that's a fact. Big, yeah, assume seh mi a work up here. Give me a, show me a And yuh a show people evidence, yuh know, nobody is not assuming. Assumption is when yuh think about. And yuh seh yuh work up here, yuh talk out yuh mouth, yuh know. Yuh seh yuh tie up Spice. In this part of the show, did I mention anything to do with witchcraft? Seh mi a obeah. Did I say this is obeah? I asked you, you said you sacrifice people. You said yes. Then a what? Yuh mi a go sacrifice next. Yuh can't kill me. RT. So people, yeah, I just dat mi waan share wid unu, yuh know what I mean? And mi feel like seh RT Boss, him need fi leg off a di whole Spice ting. Although him seh it a mek him money, yuh know what I mean? Well, mi cyaan seh nothing bout dat. Because him seh a him mek Spice, him help Spice reach which part she reach inna her career, and she did fi do back something fi him, and she nuh do it. Yuh know what I mean? Him explain, mi hear him explain pon dis, seh Spice was the first person who woulda come out inna dancehall wid di whole obeah ting. Yuh know what I mean? And hear him a seh him nuh work obeah pon dis, but inna di same live, him seh Spice did fi come out and mek dem know seh RT Boss is her obeah man or whatever. Yuh know what I mean? And then him woulda get a buss inna dancehall, and him a seh, because Valiant and everybody come out bout di science and di obeah and di guzu and all dem something deh, him vex worse because Spice was the first one fi come, Spice was the first one that shoulda come out wid it so that him can get a buss. So right now, him hate Spice even more because she never come out wid di obeah ting and introduce him as, yuh know what I mean, di obeah man, so that him can get a buzz and she can get a buzz. But memba, yuh know, Jamaica is a very kinda, yuh know what I mean, skeptic place. Yuh haffi mind how yuh a come out wid certain tings. Back inna dem deh time deh when him and Spice did a go hard, a never di time fi dem something deh. People hide dem a something yah. Obeah business, people hide and go obeah man. Yuh know what I mean? So it's a taboo ting inna Jamaica for so long. So if Spice did come out and seh dis and dat, people woulda look pon her a way. Yuh know what I mean? So certain tings haffi hide inna di background. So a vex RT Boss vex seh Spice never come out and seh certain tings. Him a seh Spice ungrateful and dem something deh. Yuh know what I mean? So formulate yuh own opinion, people. Seen, so wi a go go inna di Cam Cam ting, yuh know. So she and Miss Bling a kinda link up likkle bit pon di live, yuh know what I mean? And dem a talk bout di whole Cousin Able Boss situation. So mi a seh, so mek wi hear weh Cam Cam a seh. Yuh see it? Because mi nah lie, mi love when she cuss big woman ting. Mi love when she a class dem. First, mi waan big up yuhself, mi love, 'cause yuh a keep. So look yah now. Bwoy, Cam Cam, yuh seh some whole heap a tings, yuh know, and di people dem waan know how yuh know dem something there. So, yuh seh Able a walk round wid di gift a dem inna him shoes. Right. So how yuh know dat? Because I said before, I'm spiritual. So mi know. Alright then. And Able tell somebody fi do it and dem nuh do it. Him nuh really, him nuh come out wid it like tell dem seh go do it, no, him just mek dem know seh, "Hey, mi have my gift a dem inna my pocket." Jesus Christ. So that's why Able deh pon di ranking so much time every week, so. Him a guy mad at woman. People nuh put gift, put gift, people. So look yah now. Set mi where mi come from, yuh know. And people see all Able Boss a obeah man a send a country. Jesus God. Then how Able nuh hide dem yah something? How Able nuh hide dem yah something yah? But people, oh shit. People, mi feel like seh a mix da woman yah, mix up Able Boss name, yuh know, Jah know. Cam, mi find this hard fi believe because mi and Able go down Emmanuel Road fi almost a month and mi nuh see obeah mi. A catch it cyaan catch mi or a wah? But yuh nuh know Able a go obeah yuh. Able nah go obeah yuh, Miss Blinger. 'Cause Able nuh like woman. Able waan be movie star and top ranker. And dat Able a obeah people for. Top ranker and tek people career. Dem unu see able funny? Put fun and joke aside. I think that way, mi nuh remember. It 20, something like that. No. Somewhere around this one. Alright, so cousin know seh Abel have him inna bad pan, Cam? Him know, but him fail fi believe. When Abel come out and Abel talk weh Abel talk, right? Mi a seh to miself, den Cam nuh know seh a cuz tell Abel nuh fi mek, a cuz tell Abel fi block her. Mi a seh to myself, if Cam nuh know dat. Yeah. Alright, mi a tell yuh. Yuh see when Abel come out and seh mi a call him, a lie Abel a tell pon mi. Yuh see when, alright, mi, Abel, Vicky, and Cuz, and one next bwoy did deh, when a deh downtown a eat fish one day. Dat a di day before mi come up, right? And wi lef and drive go up a Abel yard. But wi never go inna Abel yard. Wi go, wi deh cross di road from Abel yard. When wi deh deh, Cuz a seh to dem seh she a breed, yuh know. And dem a laugh, and wi tek it fi joke, and mi a seh, "Mi friend, so foolish," and Cuz seh, "Come, wi go mek di baby." And mi and Cuz lef and gone bout wi business and lef him and Vicky. Cause den him waan go somewhere, yuh know, him did waan go somewhere and never waan carry Vicky, but Vicky did a gi him di option fi go nowhere. Alright. When mi reach America now, and mi find out seh mi pregnant fi true, cause Cuz call mi Sunday and seh to mi seh, "Cam, yuh pregnant?" And mi seh, "Weh yuh get dat from? First of all, yuh damn foolishness." And him a seh, "Yes, yuh a breed," because mi got one obeah man, di obeah man tell him seh. What? A must joke, cuz. Oh, dem likkle youth yah over here so. How we do? Come on, guys. Share di live, people. Tap up yuh screen. Why, di obeah thing inna Jamaica real? He got one man name. Mi nuh remember weh man name. And di man tell him seh him wife a breed. And mi seh, "No, a nuh mi, a somebody else." Yeah. Dat was di Sunday, di Monday, di Monday. When mi go do mi test and mi seen ting dem now, mi do mi test and everything inna di same week. And mi send di strip. Dat a di first time mi a text Abel phone, yuh know. Mi send di strip go show Abel, right? When mi send it go show Abel, mi seh to him, Abel reply back to mi and seh to mi seh, mi think him did know long time, so mi seh, "No, him did just a assume." Yuh know, cause mi a seh a friend or whatever. And den now, by midday, mi see Abel block mi. So mi start rub him. So mi a seh, "Weh di bloodclaat dis?" And so now mi rub him, cause mi find out seh a Cuz tell him fi block mi. Yuh get weh mi a seh? Couple day after dat, a so Lando, mi text Lando, and mi a mess wid Lando, and a so Lando block mi. Alright, so who follow Cuz go a di obeah man? Mi nuh know. Mi nuh never joke yuh. Yeah. Mi nuh never joke Cuz either mek or what. Yuh get weh mi a seh? Mi nuh, yeah. Mi nuh know. Mi a be honest, I don't know. Alright. So, hey, Cam, mi seh wi a wonder seh, oh, Abel just a rank rank so every week. But mi think him a do di ranking because him have things to do. When yuh seh Abel yard, which yard yuh a talk bout? Because a Airbnb him did inna. Yeah, mi nuh want dirty yard somewhere down a Greenwich Farm. One yard weh ever hang some clot clot. Yeah. Come. Di match, come here, look yard, mi see hang clot clot still, yuh know, people. Obeah yard, mi see whole heap a clot inna. Father God, come here, please. But mi never see no clot inna Abel yard. Still. Click di match, Cam. Rematch. So look here now. Weh Cuz seh to yuh after all a dis weh yuh a do now, Cam? All a dem something weh yuh come a air out. Weh Cuz seh to yuh? Cuz cyaan call mi phone cause Cuz know seh mi nuh right it. Yuh think Cuz a play? Hallelujah. Jesus. Yuh think Cuz a idiot? Alright. Listen. Listen now. Yuh waan tell di people dem seh yuh just deh a yuh yard one day and yuh see Cuz come up in front a yuh spirit inna one bad pan. Yo, come a drama, yuh know, people. Remember mi tell yuh. How much night mi did a cuss Abel? One night mi sit down and mi a cuss him and mi calm down. And by talking, mi just start reveal and mi start feel Holy Ghost up mi, did a hold it back. No, mi serious, a serious thing, yuh know. And that's how mi just see dis white, yuh know dem white enamel bad pan dem, long time days, inna di 80s. Yeah, mi see this white enamel bath pan. And Father God just show mi. Believe it or not, mi spiritual way, mi can see things. Mi know enough people who is like that. But yuh waan tell mi seh a dem yah something yah Abel a gwaan wid pon di app? And mi just see, mi a be honest, mi see where him have this bath pan underneath him bed. Mi nah go lie. So if mi a lie, a Holy Ghost a lie. And di bath pan is a white bath pan mi see, and mi see this like this. Yuh parchment paper that look like baking paper. And that mi see, and a cuss pop up in front of mi. God believe mi, mi nah lie. Mi nah go lie to yuh, yuh know. Come, cuss did have a buzzing and a cuss did a lead di whole, what mi fi seh now? Like di whole a dem. Mi nuh think Abel Boss even know bout dem deh enamel bath pan dem. Mi nuh think Abel Boss have no bath pan under him bed, bredda. Yo. Yuh see when Abel Boss tek weh cuss fame? Yeah. When Amari and Queenie, they do this something, this thing business. And him and cuss do it and have something that did go viral and di best one out of all of dem. And that him use and tek weh cuss fame. Right deh so him start have a cuss a him yard. And from cuss go a him yard, a so. Him just go a him obeah man, tek out cuss Rasta ear out a cuss head and use against him. God know, a nuh lie mi a tell, mi serious. People, and that's why yuh see back inna di days, people never waan yuh go a people yard that much, yuh know. Yuh know what I mean? 'Cause dem time deh, old time people dem believe inna di obeah and di science. So dem never really waan dem pickney or anybody inna dem yard go a people yard too much. Yuh know what I mean? And also di ear thing, mi hear bout di ear thing already, seh, yo, people can tek yuh ear and mess yuh up. But if a did so, enough people go a barber shop, so dem coulda tek dem ear anyway and mess dem up. Yo, mi nuh believe inna dem science thing yah, yeah, man. Then why cuss know all a dem a something yah come and did still a talk to Abel? Mi confused and have too much question. Him and him not, dem never talk. If dem talk, I must know. Dem never talk. Catch yuh speed, my side. Five roses. Cuss pop down inna yard. Hello, no, if yuh nuh try fix mi over here, nuh bother wid mi, though. Come on, guys, 'cause this a nuh fi free. 'Cause likkle bit a this, this gone pon every channel. All right. So what mi a seh now? Yuh hear cuss a mek a complaint to yuh, come or anything like, Jah know. More time, mi just feel like, mi nuh feel yeah, like mi baby father mek a lot of complaint to mi about, and mi even invite him and tell him seh fi go on a church, and mi a go pray fi him and dem something deh. And him come, him last. Enough a time him a seh to mi seh, "Come, mi waan come pon TikTok," and it's like mi nah have di feelings fi come, mi nuh know what happen to mi. Enough time. True, true, mi nah go lie. Yuh know why mi believe that one deh? Because a so, a that happen wid mi too. Nuff time mi waan come live, come, and mi nuh have no vibes, no feeling, and mi haffi siddung up, 'cause mi spiritual too, yuh know, come, but inna my own way, mi haffi siddung up and fight di devil dem and di demon and di iniquity dem, and come, 'cause dem wicked. A nuh lie mi a tell, God up a heaven believe mi. Him used to complain to mi and tell mi, and mi a seh, "Bwoy, mi nuh know what fi do." Mi pray, mi seh, mi pray, mi dream see him mad already, yuh know. And then, and one, when mi dream see him mad, mi and him did vex wid each other fi most about a month, and mi seh, "No, mi a go call him, mi nah deny Holy Ghost weh God a show mi." And mi reach out to him and tell him, and I seh, "Bwoy, if everything weh mi a seh to him a true." And mi a seh, "Bwoy, most I can do right now a pray." Mi send him mi pastor number and seh to him, seh, "Listen, follow that church yah and him a pray. Man consecrate water every Thursday. Just pray and believe." Mi and him deh pon phone and sitting a play, mi a catch inna spirit and cuss deh pon di phone. Mi nah go lie. I hear mi boss mash up cuss and one female inna it too. God know, mi nah tell no lie. One female? Yeah, one female, a particular female into it. Mi nah go call her name. We know who? So we know who? Yeah, di female, he tell him seh him a mash him up, yuh know. That female mash him up fi true. Yeah. A one a him baby mother tie on himself pon cuss. Di one down a country tie on herself pon him. 'Cause she can't resist. 'Cause she hate mi and she hate di other baby mother weh deh cross. She just want cuss fi tek care of fi her baby alone. A whole heap a thing a gwaan weh people think a lie mi a tell, and a lie mi a tell, a real thing mi a talk bout. Yeah, but yuh see di female weh mash up cuss, a somebody weh deh pon TikTok every day. Guys, who is di female weh mash up cuss? Nuh write di name. Unu believe people? Tell mi if unu believe. Come, dem nuh have fi come fi mi, yuh know. But yuh see, true, because mi fully guzzle up and guzzle down, mi nah look. Guys, who a di female weh mash up cousin? Unu write di name, mek mi see. And him talk to di woman, tell him seh him mash him, and di woman did mash him up. Di woman tek weh him career, tek weh him career. Who, Sabrina? Lord. Chin, Onella, Spice. No, a nuh Cam. Cam love bloodclaat cuz. Wi see dat. Who, Shauna controller? Oh, she. Alright. So wah mi a seh to yuh now? Mi feel like yuh fi tek him, and if yuh know, yuh see when yuh tek him, yuh seh have him underneath your wings. I feel like him can come back because cuz have a buzz. A cuz did a di first entertainer weh wi a watch. Cuz did bigger than di whole a dem. Yeah. Alright. Tek weh bling. Alright, so look here now. Mix up everything inna one now. So Cam, when Abel come out since yesterday or whenever di something, Abel come out and a seh, like him waan seh a lie yuh a tell, and everything weh him do, a cuz tell him fi do it. So mi a seh den, how cuz a do dat two face, two mouth something yah? Cuz a tell yuh one thing and a tell Abel one thing. No, listen di point. Cuz is like dat, yuh know. But listen di point. Yuh see when cuz tell Abel, mi want unu memba good. Yuh see, not last year, yuh see year before then, memba seh, di whole a dem a live inna cuz shadow. Right? Cuz used to deh a Denham Town. And di time when him deh a Denham Town, him and him friend dem did good, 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 good. Dis female come inna cuz life. When di female come inna cuz life now, di female lick head wid Abel Boss. So Abel Boss constantly inna cuz head. So even when cuz and him friend dem down a Milk Lane, dat a Jimbo dem, dem bwoy deh weh him and dem a did so. When di whole a dem and cuz kind of tear weh and fall weh, Abel Boss is di one never split justice because Abel Boss know inna himself seh him want cuz career. Cuz tell mi seh, him call mi and seh to mi seh if him fi deh round di bwoy dem down a Milk Lane, him nah go reach nowhere. Mi seh, who put dem something inna yuh head? When mi look at him and Abel Boss tick, tick, tick. Mi talk to one a di friend dem from down a Milk Lane and di bwoy seh to mi seh, cuz switch pon wi, yuh know, and him and Abel Boss dem a par now. Mi seh, nuh worry unuself because mi can tell unu dis. Him a want unu friendship. Him a run back fi unu and want unu. And when mi a seh dat to him friend dem, Holy Ghost a tek mi over 'cause mi see seh Abel Boss and di same gyal a go control cuz. Yuh hear? And mi seh, and right now, inna December gone, cuz run down a Milk Lane and hold one friend from Jimbo D dem. Unu want inna dem life. A run back to dem and tell dem seh him all sorry seh di friendship mash up. Mi a nuh fool and mi a nuh di Holy Ghost a tell lie. Yeah. Yeah. But right now, cuz a Abel talk now. Mi nuh know dem talk right now, but dem never talk. Because in dis way, him do weh him do. Cuz, yeah, unu, yuh know, cuz a tell mi seh him send Abel Boss, Abel, fi play match wid Abel, but Abel inna heap a ranking, ranking dem, and Abel Boss decline dem deh. Decline dem. Look pon big top cuz weh yuh nah play wid. Yeah. A nuh lie mi a tell, Abel Boss can ramp wid mi, 'cause mi sense mi go jam out inna eye. And people, mi nah lie still, yuh know, one a di time, di reason why King and Shay, di youth weh name King, I think one a di reason why him and Abel Boss did fall out, a because him seh him introduce Abel Boss to TikTok. And after him introduce Abel Boss, it's like Abel Boss start decline him match request dem. Yuh see mi? So, like, Abel Boss nuh waan play wid nobody weh nah put up no whole heap a score. Yuh see it? But to each his own, everybody know wah good fi dem and wah nuh good fi dem. Yuh know wah I mean? Yuh have a lot a people weh, when dem a climb up di ladder still, dem really waan get higher and higher. Dem don't waan no baggage fi drag dem down. So, unu tell mi wah unu think. Bwoy, Cam, dis bloodclaat yah nuh pretty and it nuh cute. 'Cause bad to bad, mi a tell yuh seh cuz fall off wicked, wicked. Wicked, wicked, wicked. Pray fi him. Come on, him a come right back pon top. And mi a pray fi him. TikTok a bash and a gwaan and a gwaan. Mi a lef dem, mek dem gwaan seh wah dem waan seh. Mi nuh care. 'Cause him a come right back up. And him haffi tek care a Prior. 'Cause fi him pickney, a fi him man up fi mi alone. 10 rose. Unu send gifts, people, 'cause dis a nuh fi free. Send one rosary fi 10 points. Unu nuh bother wid di foolishness. Unu nuh bother wid it. Send di things dem. Alright. Wah mi a seh now? Mi feel like When yuh come out, come seh di other day seh yuh a go help Cuz come back a foreign. Den if people a obeah Cuz, yuh think seh dem a go mek dat happen? As long as mi serious, if mi serious and willing fi help Cuz, mi go down inna fasting and prayer. Mi nah eat fi all 2, 3 day. Mi go inna Esther fast, 'cause nothing beat prayer. Yuh get mi? So if mi really serious and waan help him and fi him get back himself together, mi can do dat. Mi go a Jamaica weh day fi help Cuz, yuh know. But a just because Cuz mek a ass of himself. And when mi go Jamaica, mi couldn't really call him and, but yuh know, mi really waan go fi help him. 'Cause mi go a Jamaica wid di intention fi, look here, wi a go a church and mi a go mek yuh use yuh olive oil dem and rub yuhself and anoint yuhself and bawl and pray to God. Tell God weh yuh want, loose yuh and free yuh. But listen, why I couldn't do it, mi mother, mi go a mi mother funeral 'cause mi mother passed away. So dat did deh pon mi head and mi just like, mi cyaan bother. And den him come on to mi now and a seh whatever. 'Cause yuh see, when mi reach a Jamaica, mi call him and mi seh, hey, mi deh Jamaica, yuh know, so let mi know when yuh want us to meet up and stuff like that. And him, when him do reach out to mi, is a vision mi get see Cuz seh to mi seh him want di baby, him want tek di baby from mi, yuh know. I mean, what kinda dream dis? Christmas morning, and by time mi did a tell my sister inna di kitchen. Mi sister seh, well, yuh get di vision, yuh know, so weh yuh a do? Mi seh, but mi a go do, him nah get mi pickney, yuh know. But mi fi see so to rat, a Cuz mi see a call mi phone, a ask mi weh mi deh. And him want di baby fi 3 days. God believe mi, nuh lie mi a tell. So mi couldn't Mi believe yuh, 'cause mi get dem something deh weh yuh a talk bout. Yeah. But when mi a seh to yuh now, Cam, look how yuh come out pon di internet wid all a dis. Yuh nuh feel like seh di man a go target yuh now, di man? Which man? Di man weh have Cuz name inna bath pan and so. Him cyaan talk, mi cover under di blood of Jesus. As long as mi fast and pray, dem cyaan win. Weh day when mi come out fi able to rat it, mi seh mi deh yah. All yuh see mi a tell one girl seh, yuh know seh mi get a dream and mi nuh really like a dream, mi a know mi a seh, it come like him bwoy circle him obeah man fi mi to blow. Because yesterday mi deh pon di live and some people, want somebody come up and seh, if mi nuh hear seh him obeah Brit, and mi a seh, what kinda rass dis? Brit, Able Boss obeah Brit? Him nah come out strong because true him, mi know seh. Yo, nobody nuh obeah Brit. Mi a tell unu straight, people. Nobody nuh obeah Brit. Brit is di reason fi har own downfall. Yuh see mi? And Brit a do some things and she nuh know seh she a do it. Yuh know what I mean? She a mess up harself and she don't know seh she a do it because Brit have mental issues. Yuh see mi a seh? Brit nuh 100 none at all. Yuh know what I mean? Brit have mental issues. Yuh see it? So, Able Boss nuh have nothing fi do wid Brit. Maybe because Able and Brit did fall out, mek dem a seh dat. So, Able Boss a di biggest obeah man pon di app. Yo, bwoy, mi a tell yuh. And people, as much as mi a laugh still, yuh know, nuff a dem people yah tek obeah serious, yuh know. Yuh know weh mi a seh? And yuh cyaan really swear fi nobody, but mi cyaan just look pon Able and seh, yo, him really a, yuh know what I mean, do di obeah thing. But if, as Cam seh, him have flag inna him yard, dat is a sign a revival, people. And dem people deh believe inna obeah. But mi never see no flag inna Able Boss yet, inna him yard yet still, when him a do him thing. And den also seh him have candle a light because him phone drop one a di time when him deh pon live and a bare light candle dem see. So, bwoy, mi nuh know. Mi nuh know, people. Him nuh waan come act up and gwaan because den di people dem would maybe unfollow him. Yuh know seh God up inna heaven fi dem something yah a gwaan pon di app. A real straight foolishness dis. Hello, I know Able Boss alone a do dis. A whole heap a dem a do dis inna deh, yuh cyaan fuck down deh. Nuff a dem a gone. See like how scammer dem have dem client dem inna dem pocket up yah. A so dem have di people dem, have di people dem, di people dem. True, true. Bwoy, people, yuh cyaan put nothing past dem youth yah nowadays, yuh know. Because come to think of it, yuh know, yuh see, yesterday mi did deh pon Pink Wall, I think, and mi see dem put up one thing wid some youth. Dem have some blue sitten a bathe wid, and some likkle vial inna bottle and a gwaan wid a bag a things. Yuh know how much a dem a one river dem deh a do it, yuh know. So di youth dem believe inna obeah yah now. So yuh cyaan really put it past dem still, but bwoy, if mi nuh see it, mi nah go believe it, yeah, man. Come, mi see seh yuh love Cuz, and yuh really need fi try and help him, because Cuz have him name. Him still have him name. Him want a come back fi true. Him still have him name and him need fi, if mi feel like if him deh side a yuh, any him deh side a yuh and him let go certain things, he will come back pon di chart. 'Cause him have him name. It nuh hard fi him come back. Right now, when mi seh, him know everything weh happen fi him. And is a bwoy like this, let mi tell yuh. 'Cause mi and him a pray together already, and mi consecrate water, not mi, mi pastor consecrate water. And mi tell him seh fi what use di water and wash off himself and look bout himself and sitten. And him kinda spin him, give him a change. Yuh get mi? Yeah. Tell yuh something. Yuh see when mi pregnant wid mi baby, and mi get a lick from Shauna Chin and cousin, yuh know. Mi get a lick fi, yuh know. Yeah, yeah. Yo. And yeah, so Shauna Chin come inna di picture, but believe it or not, when mi decide, 'cause mi ignorant and when mi have whole heap a bad friend, mi seh, yuh know, mi a go get rid a Shauna Chin. God believe mi, 'cause dat gyal a wicked to mi. Why she waan hurt mi? 'Cause reach out to mi and reach out to she and seh, "Why yuh waan hurt mi baby mother? What she do yuh?" Yuh see mi? And when she seh, "'Cause a come on to my side now," Shauna Chin nuh woulda feel no way, 'cause mi and her talk now one thing. Yuh see, when mi decide seh mi a go hurt Shauna Chin, mi hear a voice seh, "I cannot work two way. Is either yuh a go tek my way or yuh tek di other way." And mi come pon mi Instagram and mi nah forget, mi cry. And mi seh to Shauna Chin, mi hear a voice seh to mi seh, "Tell her seh yuh forgive her because she nuh know what she do." And mi cry and mi seh, mi tell her seh mi forgive her fi, 'cause she don't know what she do to mi, yuh know. Yuh get mi? And believe it or not, one day, yeah, when mi nobody a watch it live, when mi confront Shauna Chin, 600. She answer to ask people right up on mi live. Yuh understand? And she answer to everything. And now, mi seh to her, mi nuh know if she go do it. Mi tell her, mi seh, "Shauna, God want yuh fi repent. Go inna one corner and talk to God. Gwaan, because trust mi, if yuh nuh do it, yuh nah go see yuh way through life, yuh know, because Jah know, people. A lot of things." And Shauna go ahead and she do what she seh. Shauna Chin just start bounce and gwaan, and gwaan. She a Yo, this is a corrupt system. Yuh see, anywhere likkle money deh, people, yuh know what I mean? And likkle fame deh. Anywhere yuh see a, mi nah style nobody as dog still, but anywhere yuh see a lot a dogs at, mi a tell yuh, walk away from deh so. Yuh know what I mean? Dem used to seh di music industry inna Jamaica is a terrible industry. A whole heap a man a walk wid man name inna shoes and a fling obeah and dem something deh. And see it deh, wi a get it plain and straight. Yuh see it? Shauna Chin, dem seh, bwoy, mek wi listen some more. Mi nuh know she catch up. She and my man catch up di other day, mi love, and mi just tell my man seh, "Sit down over deh so mek mi angle this bloodclaat yah." Yeah. Dat a TikTok police, TikTok police and Shauna Chin. When she and him deh, yuh know, I know she do. 'Cause she put in her head to call Kush frighten and nonsense. What yuh mean, nuff she do? Just influence di likkle bwoy and help mash him up too and do it go on. Mi cyaan understand if mi deh wid a man and love a man, why mi a go obeah him? For what? And one day mi and him deh pon di phone, mi and cousin pon di phone, and him call mi. And a catch inna piece a spirit, yuh seh, mi a seh, "Jesus Christ, a wah this? How mi a catch inna spirit round cousin, a wah?" And mi tell him, mi seh, "Gwaan, go wash off yuhself, do this," and mi tell him wah fi do and everything wid di olive oil and wash off himself wid lime and stuff. And di bwoy come back right round and a gwaan good, good, good. Till all of a sudden, gone. See him and him sit down like one likkle madman. 'Cause a it mi a seh, a it mi a seh to yuh seh, if yuh nuh see seh it coming like something wrong wid him now too. Right now, him laugh. Laugh. I swear to God, mi a tell yuh seh, a so him look to mi and mi a seh, then come, why come nuh help him? 'Cause di other day after wi do di interview, yuh sound like yuh love di man so much. And mi a seh, yuh know seh dat woman yah a good woman. Bad to bad, dat woman yah a good woman and she have patience. 'Cause wi did a chat yuh, wi did a chat yuh up after yuh gone and wi see what part yuh love di bwoy. Yuh understand? Yeah. And yuh have patience wid him. And mi a seh, why yuh nuh help him? Why yuh nuh just help him? Mi cyaan help him right now. Yuh have to mouth tie him up. Mi cyaan bother. Yeah, I know. Why, people? Bwoy, well, Abel, if yuh really do cuz dem something yah, trust mi, every dog have dem 4 o'clock. And people, mek mi seh this. A true, yuh know, cause from weh day mi nuh see Able Boss and Cuz a link none at all. Yuh know what I mean? When Able Boss did a foreign, him did announce seh him a go start dis talent show pon TikTok. Seen? So when him come from foreign and reach a Jamaica, him, Lando, and one girl advertise di ting and seh a dem a go be di judge. Yuh see mi a seh? And mi nuh see Cuz nowhere. Di only, mi see Lando and Cuz when Lando come back from foreign, but when Able Boss come from foreign, mi nuh see him and Cuz none at all. And as mi seh, a di three a dem used to par people. Most a di time a di three a dem yuh see, Lando, Cuz and Able Boss. Seen? And when him come announce di ting, di talent show, when him come back a Jamaica, mi see him, Lando, and di girl. Seen? And when di talent show start, a him, Lando, and di girl deh pon di talent show a judge di talent dem. Yuh see, from Cam come out and start blast Able Boss and a seh dis and dat bout him, after dat, den mi see him add Cuz and Onella to di ting. So mi nuh know if a long time him did have dem seh him a go add dem to it, or a because a Cam why him draw back fi Cuz. But people, unu tell mi weh unu think, cause Jah know. Able nuh want no lie, mi a tell yuh. Able got obeah man go tek weh Cuz fame. So somebody type and seh him obeah man name Mister Thomas in Saint Thomas. Yuh deh? Mister Thomas in Saint Thomas, how are this? Cuz yuh, Cuz love people yard. And Cuz, when Cuz stop go over Jimbo dem round a Milk Lane, Cuz dat Able Boss yard day back a day back a day back a day. And nuh know seh a spoil Able a spoil him up. Day back a day, nuh know seh a spoil him a spoil him. Until Able Boss just vex wid Cuz fi nothing at all. Him never call him. Cuz unfollow him pon every platform. Unfollow him. Thank you, guys. Thank you so much. People, thank you. Unu put gift because mi waan buy gas. Cam, listen. Fun and joke aside, though. A yuh baby father, help him back. And that's it. Me? A Prior father. Prior want him her father. Sometimes I feel like yuh eye tight and bumboclaat help dem back. A so dem stay, cause man nah no sense more time, yuh know. Change him mind from mi and di baby, how mi a go help him? Tell me. Mi haffi go down inna deep realm fi dis? Girl, yuh seh yuh spiritual and trust mi, yuh believe inna prayer and mi know prayer work and all these things. Yes, so prayer work, prayer do work, because him never did pay prayer no mind, and mi pray to God, mi seh, "God, change him." And God change him, and all of a sudden him just gone back. Mi So people, alright, that's how we a go end dat one here, but we a go start wid di Ivan ting. Seen, Able Boss and Cuz situation, friends do, yuh know what I mean, a chat to each other more while, yuh know what I mean, tings happen most, some a di time, and friends fall out, yuh understand? And mi nah really put nothing past nobody nowadays, because dem youth ya believe inna di obeah strong, strong, yuh see it? So, mi nah go back nobody and seh dem nuh do dis and dem nuh do dat, cause mi never deh deh. Yuh see it? But, bwoy, Cam, him, she nuh like Able Boss none at all. Dat mi know fi sure. So, Ivan yah now, people, mi a go share di live deh yah now. So, hear wah a gwaan. Wah day yah she seh, bwoy, she waan go pon di baddies and a bag a tings. Yuh know what I mean? And she apply fi do di audition bout two time already. She and she seh, bwoy, dem waan go pon di show and ray ray and dis and dat. Yuh know what I mean? Memba, yuh know, she and Cheese, dem a, I think, dem a, nuh think, dem a asylum seekers. Yuh see, dem nah no papers nor nothing inna di country. Yuh understand? And dem a show yah a legitimate show, and nuh like no likkle hurry come up show. Yuh see mi? So yuh haffi either be a citizen, have a work permit, or a resident, or yuh born deh. Yuh see it? So, it look like seh Ivany come to di realization seh, bwoy, she cyaan go pon di baddies cause she nuh straight inna America. So, she come and a seh, bwoy, she nah bother go. In which way, yuh know what I mean? Di reason weh she a give seh bwoy she nah bother go, da reason deh to mi look like seh is a cover up, because she know seh bwoy, yuh know what I mean, she cyaan go go pon it. Because if a never did dat, she woulda go. Yuh know what I mean? Go do di audition anyway, because Ivany is a popular personality pon social media from di Caribbean. Yuh know what I mean? And she have her ting dem can show, her attractions dem pon all a di social media platform fi show seh people watch her. Yuh know what I mean? So di excuse weh she a use, yuh know, mi nuh think a really dat. She see seh bwoy, even if she pass di audition, do di audition and get through, audition and get through, she cyaan go, yuh know what I mean, do it because a her status. Guys, mi nah bother go down a di baddies. Because, thank you, Rosie. Di people dem a seh dem, when mi a read inna di comment section, di people dem a seh don't waste yuh money buy ticket go because dem pick who dem want already. But if dem pick who dem want, why would they keep audition and know seh people from all over a go buy dem ticket fi come? Dem nuh think, yuh nuh think dat a wickedness? Yuh nuh think dat woulda be wickedness fi have people buy dem ticket? Fi buy dem ticket fi go and know inna yuhself seh yuh nah go get pick. Mi believe, cause look pon di show. Look pon di movie. Everybody weh deh pon it well be known. Pon Instagram, 3 mil followers, 10 mil followers, dem well be known already. A must bout two girl alone nuh be known. So yuh mean fi tell mi seh, if mi go a di audition now, dem a go carry back dem old girl, and outta every audition, dem only a go tek probably bout two girl outta it or one girl? Dat a nuh no problem. Go and go do di audition same way, yuh know what I mean? But di status weh she have inna America, she cyaan go go pon di show. Nobody wake up, man. My God, man. Yuh see it? I need a breakthrough. Lord of God, man. Because mi see di people dem a seh, bwoy, when di people dem pon di baddies, like di cast, dem travel nuff a di time. And she nuh have her passport and Cheese nuh have her passport either. So when dem a travel, how it a go go, like, outta di country? Memba seh a Baddies Caribbean, yuh know. So dem a go go a one island more while and dem weh deh. And she cyaan travel. Because ting deh, ICE have her, ICE have her papers. Yuh see weh mi a seh? So, it wouldn't work out. Yuh see mi? It wouldn't work out. Because dem nuh have no status inna di country. Yuh know what I mean? Dem nah pay no tax nor nothing like dat. So, dem never did a go get, even if dem get pick, dem woulda get cast pon di show. Listen, man. Yuh see when mi did lay down inna mi piece a mattress deh so and breathe, mi neva breathe fi mi and unu, yuh know. A seh dat mi nah tek no talk. If unu want fi have a responsibility of taking care of a baby, go and get pregnant. Go and get pregnant. But you don't stay there tell me what to do. What you said I should do with the suit? I should, girl, you see, you're not talking straight, you know. What you said I should put? But most a di people dem a try help still, yuh know, because she's a first time mother, yuh know. Most a di people dem inna di comment section, dem just a tell her weh fi do as a mother. Yuh know what I mean? Cause dem been there, done dat already. Yuh see? But enough a dat, people, alright? Just so mi a end it. Mek mi know weh unu think.